Na, abo cabinet ministry o tongma bai borok Greater Tipraland subung manani kok aphaiya. Phiya agreement se Greater Tipraland kwrwi hinkhe Greater Tipraland le boroni supungnai. Ang khe agreement no center khlaina kisa kok sanai. Agreement se Greater Tipraland ni kok kwrwi hinkhe Greater Tipraland to agreement to se kwrwi hinkhe bahai khle tai Greater Tipraland kok le phai sokphainai ba. Mane agreement no nahar ka hinkhe. Hinkhe tabuk bo kota ang bini kono kha sabo je na, oboni bade bo andolon khlai. Taile andolon buphuru khlainai, andolon khlainai, agreement o tongmani je provision implementation yago se andolon chengnai. Karon aboni swkang to andolon khlai manglak hinwi already provision rikha. Abo hwnkhe abo kok ta. Tabuk tai hwnna bono, bini kaisa kok tongmani. Mungsa ya mungsa TV asak. Kaisa suk National Party bai gwdal ya. Hwnkhe bini kok to, bo bini kok jodi rom kha hwnkhe, swkangni simi no mungsa ya mungsa TV phaiya sak. O mungsa ya mungsa ni kok je bo saphuru, aphuru bo saya je Greater Tipraland ni bagwi written assurance maya sak ba swi riya sak. Chwng BJP National Party ba onnanno National Party je tongmani borok bai hapya hin saya bwle. Bo sabo mungsa ya mungsa written assurance tibiya sak ang norokni bagwi mungsa ya mungsa tibinai, tibiya sak, tibiya sak, ang ono tibinai. Abo se bini kok ni. Hingke mungsa ya mungsa ni meaning kintu Greater Tipraland ya. Public judge khlai tong abo. BJP de thokai, Motha de thokai, ba even otito taibo political party rok tongkho. Laibuma o taibo kwbangma rajnitik bodol tongkho, je borok bo Tiprasa ni bagwi samung tango hwnwi borok bo phaikha. Hingke borok no, borok ni samung no bo public no judge khlainai. Ang tabuk directly saka khe wngya bo. Public judge khlai tong. Sabo thokai.